أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Daaru o ga sigi noxun be, Annabillahi Yaqub, a ga ti renmun da ŋa ni biran be ga ti ya na Yusufu wara, يرتع، أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Yusufu wara, o da n daga nagani, يرتع, a na daga nagani, a na sanga, o ga me samana, a do kummeni do xawara. Haben ti kan moxo, قال abati إني, n ke hay kundu, ليحزنني, a wi n cunondini sire, أن تذهبوا به, xa do Yusufu n daga. Mani xa ni n ga sunono, وأخاف أن يأكله الذئب, n ga kanna turuŋe ɲogo maxa de, turuŋe na maxa yiga. وأنتم عنه غافلون, xa ma baga sede, xa na ti, xa ma baga sede. Yano kunu lota, kabini diŋolu ya ɲini Yusuf fama bulu. I ko Yusuf fama ye ko lafta ni Yusufu ye ta ɲon. Pour a si kantaro ke, a si tulun fana. Fama ko, nte de, ليحزنني, n be suno la bake, nani Yusufa tata, katu mune kan sunondi, suno lem de, ni kuya, walla n silanta, n be silandi, n be silandi nal tata, sulo kana ta do mo albulu. Yo ke turuŋe yere, woti bala xagu munti, turun tuyinte ɲani. Bori alifun do lamu ŋari no, a ɲa ho tuyinte ŋa. A ga ni habe ke ga liganti. إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب. A da ɲa nakira ŋa, i wa kanna turuŋe ɲugo maxa daga yiga. Ken na do, ken na gundun turuŋe ɲa. Xa ga ti, n ga kanna turuŋe na maxa yiga. Ken ɲa turun tuyinte ŋa, i ti a haydi yimme no. Xa i kunda fahamu gundun turuŋe ɲani. Ɲinkumo, balaxatewol ko, a bi téléphone ŋo lema. Hadamadin sulo. A ko non ti wula kono sulo ti haɲila ka kila domo. Gundun turuŋe, ken ma tuyira ga Alla fare ɲigana. Xa hadamadin turuŋe, ken la wa yigana. Bora na gare ɲa kono. Bon, lalimuni gono xati, biran be Yusufu ga pare ni haba saha, biran be ga sabati Misira. Malaikan da kaba. Nan ta maxi haba tuwaxullati. Xo Alla ga munda, habe ke tuwaxun na ladi waxati be, ken ma kiɲe. Because habe ke tuwaxun ga ladi ken kota, a ɲa wutu. A ga nda wutu, a ma ɲi Misira mara na xo a ga ra mara, ke mara moxo be ti. Ken ni bane. An ga ti ken ba hikima ɲogo ay. Bon, hillandin xadi, yogonu na ti ke digame sababu ɲa n cigi, Alla ga yille xadi, biran be Yusufu di haba ga da me ware, habe ke ga ta, e lemme. An ke ɲi n ke noxuntu. An ga to an pingan xoti maxa moxon be. N ke nta an ke noxuntu. Manni an ga min bagandi kumpandi na tuma. A ti ya baba, n ga pare nan caha. Jibril, malaika ɲa ndi n kaba, Jibril a ti na maxa ko nan da ŋa ni n ga noxun be. A ti malaika ti, Jibril a ti yo. Ya tara ken ga ya ti mana, a ti baba a ti n tatu. A dara kanu hili sali Jibril ka tara tirindi. Manni sarana batten xote ŋa ni moxon be, Yusufu ga ɲa munda, i ni n bagandi kumpandi, an ga ta maxi n bagandi kumpandi. A wa ti Alla ni ga xa ɲamari na ko na da ŋa ni. Ya tala de ken ɲa ti mani xayi. A ti mangana Alla mi tirindi. Ken ni tadara kanu li salli, Alla ta da ŋa ni, yes. Biran be an ga ti, إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Gelli soro ŋa na ɲa غافلين. Est-ce que n ke Alla xa na غافلون ɲa yi ba? Soro ŋa na ɲi bireni nta baka ho seda. Ko n ke Alla xa ra wa ɲi nta baka seda ba. Man na ŋa ma hinu ku tugandi katin. Yo an ken de simma. Yusuf, a ra nte sankona ŋa xo meselle, a na ma karaba. Alla har ke ɲa ko ya. Yo, ɲin dula to, lalimo le kuma jamale foje. Yalo ni n ba fola, n ba fola o ɲam. Kabini waxato men Yusuf a sabatta Misira. Ɲaton ko la korra kono. A pareta pour ka fama bondi kumpoto. A be damenna. Mais malaka na ta ka ko kana ke. Dolu ko fen fula. A ko wato man fula folo. Kaatu ni faama bota kalama sayi, Alla lafita men na wo ke wote ke la. Kaatu i bi Misira be mara la le. A du ni i faama ya no sabi ne ta la le. A du ni faama yite te Misira mara no la kote. Pilano men be Allahu Taala bulu pour ka Misira mara wo silo be tiɲa la le. Dolu ko fana fulanjaŋo, kabini dindiŋolu ko i faama ye ko, lafita ni Yusufu ye ta. يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Faama ko, وإني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Dolu ko ɲin komole ya tunna, Allahu Taala Yusufa mabo. A ko a kana fo a faama ye. Kaatu a ko a tege silandi. Nani Yusufa tata, sulo kana ta domo. Ali te bo Alla kalama. A ko ni ya tere teli te bo Alla kalama. Muna tune ma kolu dinte Alla la. Fo ya, nte Alla fana nte bo Alla kalama ba. Wala tunna. Fo ite la miro to. Yusufu te filino la ite ma ya tara man fa ba. Dolu yen fana fo. Allahu a'lam. Ke ɲa ni, xaali momo, aya nke ŋa da hibe kota, a ti ke wa kanna xadu Yusufu ga na daga, turuŋen na maxa daga, i ga xanta baka seda. Ayo ko ni men fo doron, a ti nte ko, a ko nte be ni ku ya soto la bake, nani Yusufa tata, n bi silandin, sulu kana ta do mo almambo a kalam. Xalu lemmunti, bo rasula ko jarinte, a remuku, lingu ku tammi. Do baane. A su ga xo jerinte, a su ni sere timmante ɲa. Diŋolu be be timmarinni. Wutu moru mo kiliŋo sulu buka fenke. لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. I ti baba. Turuŋe makatu sere su yano ku maxa Yusuf. Kendi o ku ɲa sere perdin don. I ko n fama. Sulo manna momo domonteli bulu Yusuf. O ton teli man kamale. Amma ri biran be xadi. Annabi ɲimmi Alla ko musiranga na hibure ɲaŋay. Masibo ɲani. Keni xorono Alla ko musurun xanu ti Alla xanuyenŋa. Alla na jombeto ni kanu Alla kama. Nonte ni ngombe kujawo ke la yela. A ko ma tebete Alla. Kabini ye kujawo ke Yusufu la, foɲo sifa wulita. I ko foɲo sifa ni ne ma wuli folo. Kabini ya fay kolonŋo kono wati men. Alla kam fata. Hani ni molu be nata Yusufu bonni kolonŋo kono. Foɲo le wo tamalal filindi. Hanka xore giri. Habe ke ko Yusufu e xarunu. Kilomètre nu mani me. Habe ke o muku. Ana ko sati i ka gume keda. Ha? Antonde Yusufu ane na gatini. A gatini abi. Ken nati ke ma muku. He. Anda xara xadi kembiri wakata. Wato mene ka Yusufa bute. Na wurita, a ka fo n fama. Kilomètre jelu. Fama ka moy. Na ko muske bay ko, na jandi. I tulo tala, a be ko Yusufa le ka wurite. Ya safunte tulo te fenna. Foɲo bale wulita. Ni moli men fango Yusufu bondi kono ko ni filita le, foɲo le i filindi silo la. Fula ɲaŋo koten. Kabini Yusufu fay kolonŋo kono. I dammaŋo le ɲon konko. Ala wini ya Yahuda. Dumandi be na ɲon fala. Kabini fo da sokoni bebe baramari. I da me kato xadi. I ga kiye ka kiya su, i su hore. Ha, i ga di tirindi, sa, ya ko tirindi mane xani. Annabi le ya ko wati xeerin ta xadi xadi. Alla annabi ni manna ken kari, manna ken lo noxuyi. A to nta xeeri walla. Ha be keda ken ko. Kabini o fani a basi ti Yusuf la wati men. I damma wuli ne kele doke. Domandi be ɲon fala. Fama yi mune fa, ko nte hero jela koten. Alla la kila ko yelemandi. Anin fanan, i teli lundo la koten. Sulo nata. I la sa kore. Ay jamale fay kono. A sage xadi jaxangore. Turiŋo nemerini, nda sima mani me da ke ɲa karidi. I ga di huru kusure gani su xeerini saxun. Habenti xeeri ɲeme. Yusufu dan ke daga moxo. A ti xeeri ɲeme. Alla annabi ɲimme be, Alla ta ina annabi ɲimme. Kella sankono kam moxo. Turiŋo nta ke ɲigana. Xadaro rora ngenta tu Alla ke ŋa tu. Ali yake dulale to nte malo Alla yalo. فلما ذهبوا به. Awa, biran be i ga da haben korindi, i do Yusufu daga, kabini fama korindi, i ni Yusufu tata. وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب. I gemu kedi, i na ro gedi xase ɲogo noxondi. Kabini i na tata, i benta ɲinto, ya ke kolonŋo kono. وأوحينا إليه. Alla ti biran be ga hitana gede kidi. O xindi katte, o da malaikan ke katte. لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Mangari ke koni da kota yogo yi, a kota inta tu nan ta ɲaana Yusufu. Kabini wato mine parete pour ka fay kolonŋo kono. Malika na ta Yusufu ka ya kibaru. Ye ɲimbaro men kila ten. Lundo be na la. I be ɲin folayi, i be ɲin folayi ye. O tumu i ma lon ko i telemu Yusufu ti. A do keta. Kabini lummen na, a ya do ma muta. Biran be ga di xoxone laga. A ga ti xoxone kente inta walla. I ga da katti habay. Biran be habe nga ti, gida ɲubane ke nga toxo da ga ti kenta daga na. I ga di ta hilandi nga groupe cugari. Ken bire nafaxa ɲeme. I ga da mitunu. A ti dangan, est-ce que xawa to ga da hibe ɲa Yusufu ba? I ti est-ce que ɲa Yusufu ba? An ke di Yusufu toxon tu kam moxo. A ti n ga ni Yusufu ke ni ŋa xini. Alla da nema ɲaŋo dangani. Sonxon cigi. Lummen na, i ni Yusufu ye ɲo lon, kabini a la do ma muta. Kabini muruta i na ta koten. Katu fama ye letro safe. Kabini a bo letro karanga, be kumbola. Kabini a pareta, ay broda si ɲeli ɲininka. Est-ce que a teli ya lon bani mune ke Yusufu ye ba? I ko fo i telemu Yusufu ti ba? A ko n telemu. Ɲim ndo ma le ti Banyamin. Alla fele, a ya la nemo ke ɲi. Ali nte kon fama lafta na doron. Sai Alla fele, a nke kilati. Alla fele, a nke masake woti. Alla fele, a fengo be di na sai malo ali be kala ɲamen. Ken bire xa ga ɲi, xa ga butu. Ti baba din xanu bane koti, ken xa korin kam. Sasa Alla tunka kallamunte. A di ɲa nabi ɲimmen. A di ɲa tunka ɲugon. A di ɲa bannan. N ke mare Misira yi. Xa daga katta baba, n doro ken payi, xa sunalli. Xa da xare munda xa kisimaru. Allahu akbar. Altan fa ba kal na yena. Ani n bama ɲele, ani n bari musol na ali mamari ngol bena. Yaje. Mais ni ya taranu, Yusufu mantanu, a be n bala soso dola ba. A ga na Yusufu, Alla ga liga maxa ke moxo ɲaŋa da, na axin kuna xoni. I na hitta gedendi. Est-ce que a wa ke place kita ba? Bon, an ga na ho wari moxo me Alla ga da ke ɲa, alimun hakimun. Tuwana ɲani ti hinu ŋa, higi mundana ɲani, Alla nta ho ɲana xahu. Alla a te keta masamenti. Mumin da ata Alla la koti, ko kono ni keta muminoti. Ni keta muminoti. Ni mumin keta muminoti doron, ite da hata. Mais ni manke muminoti du, cabi ke wada. Ni manke muminoti du, i man daha. I man daha de. Parce que mun ya tunna. Ite ka ko ku ɲamandi a ye doron, ni te yaje doron, i be kan fala de. I safu mun ya tunna ɲin keta. Kenan, nan narti. Allahu akbar. وجاءوا آباءهم عشاء يبكون. I ri wurondi ga wunu. I ri haba wurondi su ga wunu. Suto i na ta i bebe kumbola. يبكون. Mamu Saliou. A dinga. Wota, i ga wunu. Anti monte min na xay. Suto i na ta i fama kan, i be kumbola. Ya bulale fo so kuta. O fana kabini pareta murula wuraro. Do koy ko ŋa bula suto in sutura do mandi. Bira mi gati wele ne lenga. Ala bani tirano ko don teringe wuron nallo. Wuron ma wuron sutura bucine kana sawo ko ma kenno suturi honne. Parce que wodan ke ngari nyango buru. Yene na mbaranta anta tumana de. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. I to haba, o do Yusufu ga daga, o ga me samana, o ta ken nan ta ko yo kun karanga. Turuɲelli ya da yiga, kabaranta saxo kuyi, haro gana tonŋu ɲa ko baba. Boranga Yusufu munda buru. Kabini na ta suto, i ko i famaye ko. Kabini ni Yusufu tata wulo kono, sulo ye Yusufu domo. N ko a te simiraŋol dana. Sulo ya domo. Mais i te lalantel la, hay ni ya tara ŋa toɲale fo, i te lalanna. وجاءوا على قميصه بدم كذب. I da mani xa ɲa, i da Yusufu bora. Doroke ke be ga kammundi. I da ken bagay. I da hore ɲogo suse garantan pore. Tamar turuŋe ŋa de ya. I da hore no ke, yimino ke ŋo me da ŋa, i to xoron ta here na doroke ŋa ba. O ga hibe koyno ha bay. Ke da i ga da horo garante lo doroke ke, na juruma kam. Ala xamisi yelo le ta ka ke ala dondi kola. Ka wo yitandi fama la ko sulo me ŋa domo, i ma ala yeloje. بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. A ti hani kempe, setana nda hoyogo yamba xaya honkane, xa sabari in cire ɲen. Setane, wole ɲin bara kurungo ɲin ɲandi ali ɲa koto. Mais ni mo sabarta, a beteyata. والله المستعان على ما تصفون. Alla n ka tinke de mana, xa ga kebe konno. Ala be men folaten. Ala le sinte ma koy. Alla n ka tinke de mana, xa ga da gara xore kebe sitinga kun. Na katu ken masibo li ken ŋutu. Ɲi masibo ba me ali ya foten, fo inshallah duno tano. Ala doronde simma koy, nonte a duno wartante fango fele bake. Xa ga da ke masibo xore be ko, xa ga da ke gara xore be kutu. Ali ke na wutu, Alla ga minne mallante. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام. Ken palle, xo ŋa ra ko na xada moxo me hanka xore ŋa giri. Sette ɲogoyi daga na Misira. Maliki sette ɲani. Ken Maliki be ga da Yusuf bagandi gide ke di. I su na kisime, i na xoxo. Ken paba habani Ishaqa. Ishaqa habani Ibrahim. Annabillahi Yusuf ken da tu gella gari du konada. Kabari Annabillahi Yusuf malaika kebe gari kattay. A ta dangani gedendi gella ŋa na bugu be ga ntirindi. Maxa tan toxoni Yusuf ay de. Aba Ture. Antinan ken ni gede lemme. Ken ga he, an ga yille katta an ga xiri kuy xadi. A ga na yille katta ma xoro. Kabini malaika men na ta ka kolongo kono. A ko ɲili mo men bi bondi la kolongo to. Ni yi ɲini nga ite to mu jomane ti. Jomane dingo mu ite ti. Isa foti mu kolongo dingo le ti. Kolongo le nte wulu. Nonte ni fama fo doron, Maliki fama lon. Katu Maliki fama. Woni Annabillahi Ishaqa fama. Wolu be mu Yaquba, wolu be mu Ibrahima le ti. Mi kana fotile, Yusuf, i kani tofa, i kani fama fanan tofa. Maxan toxon kona da, maxan baba toxon kona da. Keyini, terano ku gari, i da gayen pitte gendi, Yusufu mali gayen. I da Yusufa bagandi. I ti keni lemenan parampare ay. وأسروه. I da Yusufa hinun mabo soronga. I da ken ɲa ti mani xayi, بضاعة, na ɲa yokke na gaga. والله عليم بما يعملون. Alla ti ke wotu garini hibe ɲa. Yalu Yusufu la ko ya ke ɲa di. Ya ke بضاعة, ya ke marchandise le. Ya mabo. Ya mabo. وشروه بثمن بخس دراهم معدودات وكانوا فيه من الزاهدين. Axinu kuda Yusufu gaga ti jonko buccine. Dalasin kontino, xo goden kontino. Harama gabo. Ken xayiɲa Yusufu gaganden di, من الزاهدين, xo i ga bara Yusufu yi. وكانوا في يوسف من الزاهدين الذين لا يرغبون فيه لأنهم التقطوه وخافوا أن يكون عبدا آبقا فينتزع سيده من أيديهم ولذلك باعوه بأبخس الأثمان. I da Yusufu gaga ti jonko buccinen ŋa, bori i da sagara, i wa kanna kamanen maxa ra wuti maxa. Ya tombonni, i bi silandi ŋa marinŋu kanana tayi bulu. Wala tun yala ko mabo, yala ko ke suturoti. Ya ke marchandise oti. I da hidum mabo na ɲa julaxunŋa, na ɲa yokkenŋa. Ke do kuda i ti me bi comme wurunte ɲa na kama ɲugo na maxa daga wutu. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته. Birame ga da Yusufu gaga, jonko bucinne ŋa, axiru ko Alla gaga. Gelli gada hita, gede ke di xama la tono men. Koto kote wari na kumpan bagandi. A xusi gida yimme gango a na ɲa ti dulle ŋi ya. Ken pinnanteni. Ken ni a na wilo buru ɲogo daga rek, a da ken pitta katte. Kabini tata wulo kono wati mena. Luŋoli kata kolonŋo dala. Janni ɲimmolu ba bondi la kolonŋo to. Kabini ɲimmolu ya bondi kolonŋo to wati mena i na ta i lota, i ko i tella jonŋo ma bortale. A tella jonŋo ma bortale i ko ha. Bo sayi folo folo i lafta ke la kelole ti. Ni Maliki fana na la molem. A ko alten tel do la kelote de. Sela ni na ta fa ko i tella jonŋo le ma borta. A ko ni ma tella jonŋo ta borta i ko ha. I ko mba wa fukan, i to na gagana. Ti xana ke ko bono mani me o ko mo wurunte ɲen. A ti 1000 dirhami. Awa, Maliki ti xasima toxo ke maxa de. Golo 18 ani ma. Kabini ya da faye ko mba wa fula dollar, dina, comme dollar wuli kirin. Awa, a ko a inte ko dina ba manto nte bolo jande. Min to tante bolo jan sayi, wala mu dala sitani sayi. I ko ay ko donati. Yahuda ko ay ko donati. A ko janna be tala fana matu nga kayito dada. Ka fo nga sa telle bulu. O kayito fana lummenna. A ya proof. Ko a tele mu Yusufu ti. Yemen safi agreement o kono. A ka wole kara badungole. Fo dolu ki kungol muta. Ken ga ti bi ga da sa. Maliki di ga da sa. Nan to ko ben sa te ke hakke. Ken ka hiti Maliki kota me xa ga da gaga Misra tunka ɲugonŋa. A da kati ke kini Yusufu ya kota. A ti Yusufu na ke mabo. A gagandi kati ɲa ke. Kabajulu mina Maliki fana nga Yusufu ta ya wa Misra law ɲaton koma. Ani miseta. A lafta ka firo tiɲa. Mais Misra ɲaton koman son. Mais a na ta fa, a na ta ɲin kayito ta ya di Yusufu la kulloto. A ko i baduŋolu i wafu na kayito men na, kulo men na wala muɲindi. Yusufu fana nga mabo. Lumen na, ɲimo la ko wa ɲarta, ko a tele mu Yusufu ti. A yo kayito le bonda ka karan. Même agreement o kono. Fo dolu ka wuri. Ila, no Yusufu la in soro, ku dole muɲindi. Allahu akbar. Xa, Misra xirse kebe ga da Yusufu xobo. A ti yaqin nan أكرمي مثواه. Yusufu an na ta Qur'an, an na daro, an na Yusufu daro de. عسى أن ينفعنا. Ay gori Yusufu nona ha. أو نتخذه ولدا. Mona raga lemme bori lempin xotoy. Misra la wo keba menga Yusufa sa ko ala muso ko. Yusufa korosi kende kede. Isa bunya. A do bi jasi ken dingoti. Katun telima dingo soto. Mais mune na ta ke muskila ti. Muso na ta jarabi Yusufa nomu. Muso na ta jarabi a dingo nomu. Ya xale li jarabi dire men baten. Kenya nya problème no keta. كذلك مكنا ليوسف في الأرض. Alla ti kundu anu wada maxa fogoye ɲa Yusufu dangani ɲi ke yaxen kamma. Alla ko tennem na ta nga sembo ta nga da Yusufu la Misra banko ko kan. A na ta a ke da masa koti. ولنعلمه من تأويل الأحاديث. O da Yusufu xa xaranŋundi kuyunŋa. A ga na an kuyun ko nan da moxon be, a ɲaana kundu ɲa justement. Alla ko na ta sibo londo ta nga da Yusufu la. Kabina dun ta prison. Moolu ya lo wale folo folo fe. Masake fana nga Yusufu kanu ɲa di sibo fasaro. Annabi la Yusuf, Alla to da kuyun to a xon kine. A ga na an kuyun pasari moxon be, ɲaana kundu ɲa justement. Amma tunga ɲoŋo nga ti kuyi. Na nu ɲeri, na xumanto ɲeri. I ga na kato ɲeri, i ga na gidi ni toni. Illi jugo do kawanto ɲeri. I da illi jugo do xayu ɲeri xaraga ni kawani ni toni. A kuyun pasara non ko ke hasari ɲa de. Bito mani mi a ti ni su soxono i ni karde i ga ma ke kuyu hasari. Ken bire lemine ke be ga kisi. A ga tangana daga an na ko antum an kama na tinga yere. Ken ɲa n xose simme non dono. A ti ŋa yogo to ken ŋa ke kuyu hasarentu. Bori ken di mo ku kuyun pasarini. A ga da ko moxo me a ɲa kundunne. I ta n daga na batte. O Yusufa men, Alla na ta ke Misira la ɲatonko ya san. Muni na ta ke. Na ta ŋa chance bale ta la banko ko kani sembo. A tele marta Misira banko la. Mais bata ba ko la. Ɲatonko la muso men ko. Yata, yata. Wala na ta ke sababu ti fa. Muso na ta jarabi a no ma. Yaxare ke di jarabi da baten. Yaxare ke di jarabi da baten. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Alla ti kere ho su da xasiren boga bente kendo. Alla ko a te fengo belo no, mais mo jama ma wolo konte nga fengo beno. ولما بلغ أشده. A ti biran be Yusufu ga kiɲe. Ya mana kun kembanga. Ya mana kun kembande mani me, sino mani me. Ay 30. Na wutu 30, kata 40. Mais a da joppa 30, ashudda. Seren timmaye. An jaate, matan kilun cude, xa an timmaye. 30 sinani. Ken bire ke 30, an baga xebu. An da muden xense. Sanji 13. Wole mo la kambani wato. Wole mo la sembo wato. Wutu mo le ma la sembo shoto. Imagine men ga football ke, ni futa da sanji 10 ni buka football ke kota. Nta dunge. Xa 30 sine xa. An tire. Sanji 13 be teyata. Wole ma shudda kabina futa da 30 years. آتيناه حكما وعلما. O da hin tuwaaxun kine, o da tuwaaxun xa kine. وكذلك نجزي المحسنين. Alla to hisri ŋana sutu kana kundu. Alla ko tinam ku bete ke lamba jola ten. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. Amari. O da mani ko na gada. O ti xare ke jarabi da baten. Kama ɲaxare ke be ga da xobo, a jarabi da baten. A da holla kunju soxo. A di gole ŋana ŋe di. Yusufu ga na ri kamma, a na holla kunju soxo. A na la do ko la benta to muso. A ko ni Yusufa dunta ka ay bundal soro. وغلقت الأبواب, ay bundal be soro. وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Yaxaren ta dangani kamma o biran be ga da holla kuncoxo. A jondi kuruma an nalli. O nan kahi. Mbamba na duk, mpare. Yusufu ti ke batange muruno kaman. I na hibure ɲa sere be ga siro kattiya. Kinga nan kinai. Sere su ga hibure ɲa na sonta kisin. Yusufu ko, nte be tanko ina Allahu Taala bulu, nte ni muso te kafula, même man na muso te. O mu Ala soso baleti. A dun fanan, Ala ye beteya kente, walla i te la marinŋo ye beteya kente. A dun ninte ŋo ke doro, ŋa janfa, janfa jaw bala. Ŋa na ke ɲi sunda janba, janba yen po bure. لقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Alla ti kundu ɲa ni, yaxare ke hammi ti Yusufu buru. Yusufu ken bammi ga kisini yaxare ke moxon be. A ga liga maxa Alla dalilu xullen ŋari. Ga yi ŋa ɲi hombono nde ɲaana. Alla ti kundu a no ga ayinu ku. O de buru ɲondo baka kamma do xoni tayi. Parce que manda ken jabu Yusufu ka po ko mo xalasinto ɲa. Allahu Taala ko, muso hammitani Yusufu ye kafu. Mais Yusufu hammitani muso kana kafu. Ni a ya tara ma Allahu Taala la dalilu koyoje, Ala ko tennem, nin ku jawobe na boyla mo kan ka ɲori ɲamen. Parce que Yusufu muntela jombe to malati. Yusufu no ku ko musirenye. A ken no wori hibure ken to baka kam. An della jombe te malamu Yusufu ti. Wala to nga bundal ɲori. Na bundal elay. Yugunu xana ke hasare moxon be. Yo, nanti Yusufu xa hamiti yaxare ke. Ke masaha. Dole ka fasari ɲamena. ولقد همت به وهم بها. Yo, Yusufu nan pareta pour ani muso ye tulungo ke. No man sa. Ken ma sa. Alla hare ke ɲa. Alla fele ka wala fo. إنه ربي أحسن مثواي. Parce que n ga mandi nta horan cirondi, man kene di nta horan cirondi. An gere ro ke ɲa xella nta ka saxati. I ke ma bete ya bale kente ya, i si dula ya buɲa. Nte no muso te kafuno la abadan. N gero ke ɲa xella te kapi abadan. An nan kilu ndoxo kendi, si hakilu tukutu. Alla hare ke ɲa ko. A ko katu, Yusufu ni monne jombe te malet. واستبقا الباب وقدت قميصه من دبر. Ken xere me sama holla kenga. Yusufu doro ken palle an bo waxe. Ye ɲon sama bundala. وألفيا سيدها لدى الباب. Yusufu tara bunda, Yusufu la maringo. Muso ke ma ya tara lori bundala. Kimbiri wa me xatana. كذلك، Alla ko tenne ma ku jawo ɲori ka bo Yusufa ka. Ani konnante kol ka tu Yusufa ke tenne jombe te malet. واستبقا الباب, i da me sama fo laxenga. Ye ɲun sama bundala. وقدت قميصه من دبر. Doro ken bare mbo xeti halle. Dondi ko faratani ko mala. وألفيا سيدها. I di xirseɲi لدى الباب, a ga sikki o laxen. Yila ke batara be lori bundala. قالت, yaxare kan jo digamunu kuruma. ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. An ken ci mediyo, mani xa ɲana seren tuga donga. Sere be ga ɲamu na hibure ɲa an ken dimbaye ɲa. Na sumanna kello no kaso ɲi, ma yangan xaten po bure. Ya mira mo, i mune fola mo la koto. Momin parte pour a ni la muso ye kafu, ka kujawo ke. Ni te mute be mune kela. I sa dundi kaso to, walla i sa lapi do mandi. قال هي راودتني عن نفسي. Yusufu ti hani, ay ndi nke muru. Nke ma muru. Nke wurayya. وشهد شاهد من أهلها. Yaxare ke ba yire me, ma yaxare ke, yaxare woni ka ke, dan yire me nga ba ka ke di. Musu do tarta so kono a buluje, yalo masake wala korda ka waral. A na dingu tarta je. O dinu wala bena diyamu la sai. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. A ti Yusufu dan. Sere be ga na hibura ɲa a ɲaxenga. Na to ŋullaga. Yangan xaten boxote na nuku de. قال هي كلمة، قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من دبر فصدقت وهو من الكاذبين. Lemine ke an da kiten gudu kita. Bodi xare kita xiniya, Yusufu ti ma xenay. Tunga ɲugon ti kona xa sedanga. Lemine ndi kani sedanga. Dindi mbere mu membe bam poramal kono. Kabini ɲon tara bundala, i be ɲon sabakan. Muso ko a boytanka, a konte mambo yikan. A ko jomale me la sedo ti dindi ngo konte. Dindi ngo le sede yadi. A ko masake si Yusufa korosi. Na tara la dundu ko farta koma. Muso ye toɲa fo, Yusufa ye faniya fo. Mini ya tara la dundu ko farta ni ɲa tole da. Toɲa le moti, muso le toɲa fo, Yusufa man toɲa fo. Nkiɲin. Ha? Ha, na tara la dundu ko farta koma. Yusufa le toɲa fo. Na tara la dundu ko farta ɲa to. Muso le toɲa fo. Kabino keta doron, masake ko Yusufa ye ko dinna. Kabina ya ko di ala ya dundu ko farta ni koma. A koma. Bira me ga tani ya le koy. Bodi xare ke ti gelli duro ke ga da bo xeti halle su. Yaxare ke garna. Yusufu da tongun ko. Xa gelli duro ken kani a ga na boxe. Yusufu garna yaxare da tongun ko. Tunga ɲo ke wasa Yusufu lankupa. Are duro ken balle an boxe. Yalo ni musede koy malati da. An ga di keni seda xore ɲe. Parce que ara golle ɲa ɲa seda nga golle. قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. A ti yaxarun pere ɲeni, yaxarun pere n xore ɲeni. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Yusuf, xibaare ke, sere maxa mugan. Keni yaguɲe. A ti yaqqe ke xa da, Alla xa farige si muru. Tuubi katto kamanga. Hada ga na nga da ndu tewna hiburay. Hay ni a tara yi taw ye ku jawo ke. Ye muru Alla ka. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Debe ɲaxarun ti, xibaaren bugu sellanŋa, ɲa kananke ɲaxe Yusufu. Tunka ɲugo ɲaxe Yusufu, a ken jarabi di komo lemme ɲa baten. O gure si ma sanko. Yo tunka ɲugo ɲaxe Zalixa. Imratul Azizi, masake wo, ɲatonko la muso men ga da Zalixa. Sayi sate kono di a mo siyata. I ko fo a te ka la jon kambano le ɲini. I jere ta la, i ko Alla wo manke siloti. I soya i taran ke biti kille. قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. A ti Yusufa hay kundu. A da Zalixa suxula xanuyen ŋa. O ku da Zalixa wari, a wa sankoyen po xoren. An ke ɲaxe ma buguru sere su yan komo lemme. Ite ɲa mambo momo na ma ila jondinŋo. Ite la ɲi a tambitale nane wala. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا. Ken balle biranbe, a ga di digame ke mugu, a da yaxaru ku yi mbayi ti debe nda ti sulli, a da yiganden coro, a do mini honu, a do pomu, na labondo pomu ngini yaxare suyi. I di kitu ko a boxoy, ko di pomunu ku kutu. Hakke ga di Yusufa rampalo ŋari ga kawa. A ko kabina ala pilano ke, a yi musolu be yi mbayi ti, musolu men ka to kuya. Kabino keta doron. A hune kini ga keta, haranga ma gabon. Kabino keta doron, ti yaro keta. Ba gabon. Ken ga ɲa ta hombono nde ɲa. وقالت اخرج عليهن. A ti Yusufu na mugu kimbiri yaxaren curi, dakka bana yaxaru. I yige i duguta. I da pomun kini hohoy a do labo. Ken bire da Yusufu gangu. Kabini ye domoro ke pareta, ye min fengolu min, ŋoto wani Yusufu d'accord. Silan Yusufu nata doro a tambita. Musolu be hakilo tiɲata. Musolu be i bulo kuntun kuntu. وقطعن أيديهن. Wakata a wole mu ka kuntu siɲa kelen. Meteli a kuntun kuntu ne mambo a kalam. I ga da Yusufu wara ga dangi aran boron jabu dangani. I di kitun kuti mabo ga sel. اخرج عليهن، Yusufu nde. فلما رأينه أكبرنه. Biran be ga da Yusufu wari, أكبرنه. I kawa Yusufu haramparo. Kabini Yusufa je, i kawa ta Yusufu la ɲiɲala. أكبرناه. وقطعن أيديهن, i di kitun kutu kutu. Yi bulolu kuntun kuntu. Qata, wala mu ka kuntu siɲa kele, mais قطعن, ka kuntun kuntu. I la kitu kutu kutu. وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. I ti senna wungo kamanda ke ti hadamare me, ke ni malika darenye. I ko sene ya be Alla ɲimman ke hadamadi ŋoti ɲimma malika lati. قالت, Yusufu ti, yaxare ke ti, فذلكن الذي لمتنني فيه. Xari n jaragi do ke a batte ŋa de. Ke ɲi ni ko xa maxa ŋa nta jarabini day. Muso yi ɲi na fo musu to mali. A ko a telle na ta wartante ta, kadunte man bulo kuntu. A telle felale ya bulol be kuntu kuntu. Hare ke ɲa ko. ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. Yaxaren da tonŋun ko. A ti n ke an da muru xa bara. Muso ye toɲa fo. A ko n tele ŋa Yusufa ɲini, mais Yusufa man son. ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. N ga ɲamarini golli bure kini a ga na bara feren feren. Warono kasoɲe. Warono kasoɲe. قال رب, Yusufu ti n kama, السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. Nan daga kasoŋa ke ɲan pasu. Nan ke ŋalla kuta. Ŋa ta kaso bunŋo to ŋa laje. Ni mite Ala soso, wala fisiyata, ŋite Ala soso, ŋa tara lari ta sokono. Ken haqilanten. I n daga kaso ntanpiyen ŋutu. Bori duna tanpiye, laxara tanpiyen kara xa ŋuɲeni. Ken ɲa liŋi nda ŋa ni dinanta. Ha? Ha? Ken ɲa liŋi nda ni dinanta. Allahu akbar. Ya, a ti kan moxo. A ti ke yani lumtunnani fi. Nda xari n jarage do ke yigo a batten ŋa de. ولقد راودته عن نفسه. Tonŋu tonŋu n ke da muru ɲimme da ŋa ni. فاستعصم, a bara. ولئن لم يفعل ما آمره, xa harse n ga ɲamarini hibure ke be wona ɲa ga na bara. ليسجنن, na rono kaso ɲe. وليكونا من الساخرين. وليكونا من الساخرين. Ma ga ɲa sere loxonten. Nabillahi Yusuf, masake ɲatonko la muso ko toɲa toɲa ntele ŋa ɲini. A man son. A du hansa n ba ɲini kanne. A du n be men fo ka e na man son. N ba soro nal. قال رب, annabi Yusuf ti n kama, السجن أحب إلي. Na kaso ɲa munda. مما يدعونني إليه. I gi n xili katta n ken kutandi ke be na lo kaso ŋa, ni ŋuya kaso ŋa. Ken ɲa n pusu ŋa da n kutu. Annabi Yusuf ko, e Ala, ɲimmolu ka nte me ɲini n bulu kiti Ala soso. Ŋa ta prison, nani sima makara ba. A makara. Ŋa ta prison. Wala diyata ɲe. Ŋa ta ŋa Ala soso. وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن, xa ŋa Alla ŋa ɲaagana. Yaxaru ku xanu a di i ga here buru benu ɲaana ni n kisay. Ken ga hadamarenme ɲaani ŋa de n xa maxa daga mili kati. A ko Alla n bi dani la. E layin fere kurunŋo me i ba sitin kama ya betiɲa. I la kano fana bonni sonno mo koni, yen kisi toro ma. Non te nte fana. Ndeke wala. Non te n kana ta ke, n fana kana ta i kanu, n xa maxa daga i kanu. An ni n dema, n kama, an ga min dema, ken ga yaxaru ku, na maxa daga mile katiya. An ga ti setani tora, i ta ŋa na lay, a ra nan kisi setani tora ŋa, na Alla ɲaagana, a nan kisi a tora ŋa. Bori Alla wulli go ɲeni setani. Ni setani bulata momen noma, i be Alla le dani la, a yi kisi setani toro ma, katu Alla wulo le mu setani ti. A wulli go ɲeni setani. A ga da ke ɲa. Ken di kuna, ken ga na ɲa tan, وأكون من الجاهلين. N xa ɲa jahilin. No keta doron, nte fana keta jahilo ti. فاستجاب له, Alla da Yusuf duwawun jaabi. Alla yi Yusuf la duwawo jaabi. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن. Alla xosa ke ɲa sababu ŋa. A da yaxaru ku mungundi Yusufu. Alla yo ke sababu ti. Musonu ɲinata Yusufu la kuwo la. A ya la masibo bondi Yusufu kan. إنه هو السميع العليم, katu Alla, a te ka moyiro ke le, a du membe be ke le a ya lon. Alla ti ke hommuku. An xa da ho su ko, hiwe xa su ga ɲaana watu. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. Ken palle a bange tunga ɲugo ke dangani, ma tunga ɲugo ke batta maxen dangani. A do jili, Zulaykha, nanti na Yusufa soxo kaso ŋa. Sila i na ta wakili mune la, ya soro. I ri wakile mani xayi, na dege kaso ŋa. An ga na Yusufa ri, a ga da na kaso ŋa sununten. Wallahi munu. Ni ya je, ya singol, ya ke serete ningo kono. A na la fudi ningo, ka singol siti. I be kumbola. Mais ke wona ta famu bilem. Ko tambi hinu nga bange. Ama yigo ke na hawo. Ama xana. Ama xana. A ti kele minan cire, ke sere barinte. A ti xare ke dangani an ke ni sere langante ye. A ti xa an ga ni langante nga moxo moxo. Nke xa ni yugu langire me ɲa xo an moxo. Ke da duka kota. Wona kele minan barinte. Ama hari bane ɲa. An ga n tola xundo, an jasanta xunŋa. An ga jarabi da batenŋa, an da gara xoren cite, n da warda batenŋa. N xa ɲa batar le men do xatantenŋa, n ga da warda batenŋa. Maɲa ndan xun. Biran be a ro halle kaso ŋa. A wo halle kaso ŋa. A ga ɲa tunga ɲugo ŋa. Yaxaren nimisi. Yaxaren kina nimisi. Wato minna kabina keta masake wuti. A buta prison. Wutu molem. A ye masake, a ya kumo fo masake we. Masake wutu ma tema fellonje. Yalo masa ala bunda fonu tale. Momo be damene suku ke mende ate fente kela. Tunga yugo ke ay kondu. Ay hari xummane kundu ɲaye ba. Tunga yugo xa yugo lu ɲonu dabarini. Kubinu ga da batte kun xa ne le restaurant xarinta konna. Ay na semmi binne ka Yusu. Kite suntadi. Yalo ka sembole Yusu kito tije. Ɲinjube ba. Ka mota ala ka ta bungo so kono. Ka ta soron. Because muna tuna ayo ka ya bulata muso la ni diale noma. Mais a famu nata muso in nani, aye muso in doya. A ko ite halakita. Mentel halakita iti. Ka tun te fana bulata ino. Dinni mo men makuke. Nga tonya. Nteli be yin fola ɲa di sila. Ɲiɲe mo, ɲiɲe mo beto. Ale ɲindin tella. Nteli ta to fay prison. Ken ga yaxare ke ma ken be ken ga de. A na na katu kaso ke ga ya. Ti ma akilunga, i akilunga, a wa tampini. A na ti xadi bani kaso ke ta. Zulekha ga da hibe ko i da na ɲa. Amari kota yogoy. Amun, jalamba tana xoro ko. Geli Yusufu le mina abada ma sujudi sere da. Biran be ga di xiri. I ga kori ku ke hasari, ke meri Yusufu kende ku ke hasari. A da Yusufu tinto ndi du i siri. I wa munda ga la to Yusufu i moxo be. Biran be tunga ɲoge da Yusufu xiri, ke meri Misra xiri suncu wa sikki. Amadu ye sujudini. A ko sati, Amari, Amari, ke xoro yere moxo moxo, xa nta xirten darono. Amadu ye sujudini. Tunga ɲo keta dangani kammo. Yusufu ina na jaabi. A tan kenne simmawo. Sujuden ni mani xayi. I ke sujudini Alla bane kotti a da. I ke nta sujudini Alla nu tammi dangani. Alla su ina sujuda dangani. A ti tunga ɲo keni haqqi toxo de. I ma digame ke kodo, ke do kodo nanti i na a sabote. No tunga ɲugonti ke wantu Yusuf. An ga da kebe ko an toŋono. Sere be ga bara Zuleyxa yi, ke yaxarin parampare, an ta na kaso ɲa wutu ken karanga. Tonŋu ken nta sujudini sere danŋa ni. A su ti gejeyi, i da yugo ke sabote. Yano ke woyi, Amun, i la ŋo jalambatula ke ba, wala ni Yusufu tumbe ke lo la wato be. A wala fi Yusufu la kola. Kato a te mu seytaane le ti, ɲindo mala la kela le ti. Luminna, i man sibo fasarono. Kabila yi be kili, wotumo Yusufu ye sibo fasare fo a banta. Misira la kebal be bije, pour que Yusufu la palaso yitandi moolu la. A te lafita pour que Yusufu sabote, yalo jawo bole ɲama. A ko i maje, kabini na ta man sonna sujudu layi. Moolu be sujudu ke Yusufu man son. A ko, ha, Yusufu kaye ko, i te la miro to ko mu me be mu ka sujudi moy wala mu buɲa ti ban. Nte ɲala tango me alikiba to Ala wala ye sujudi, Ala wala ye sujudi, nte to kela. A ko masake si hake boyindi, ni a tara na kumo a kandita domandi. Masake ko hani hake tije. A ko ŋalo ne Yusufa. Yusufu men, ɲiɲo musu dakka bano ya ɲini, a man son. A tate la prison. A tate la prison. No man sujudi nte a tente toro la. Ni a tara ɲimbe sujudi la moye. O muso men o kumo faye. A be sujudu kele o muso folo le. A si bula muso la ni diya noma. I si Ala soso, mote bola kalam. Molu be jere tam, jalambatula la kebal. Amara hada kenya. Alla ti wura duwawu ke jaabi. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى إلى wara nanti na ro kaso ŋa. ودخل معه السجن فتيان. A do soro hilli ro do me kaso ŋa, lemunu hilli. Ani dindin fana le dunta ɲo na kaso bunŋo to. قال أحدهما, lemunu ku hilli du banu mbeti, إني أراني أعصر خمرا. Nda wari nga dolo ɲa xayana. وقال الآخر, banen xa ti, إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا. Nda wari ɲimmen kamma, buru ɲa gi maxa. تأكل الطير منه. Ken xa buru kebe ga kanden da ga ɲimmeni, yelu ŋa yigana. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. I ti an na a hasaren kono dangani. O ku dangari sere sire ɲaana ŋa de. Ya Nabila Yusufu ɲininka. Kilindo ko a te sibo ta. A ka dolo le dada ka di masake wala. Kilindo ko a te sibo ta. Mburo le babulu a kunŋoto. Miranŋo kono. Kunolu ka domo. Sayi kaye ko ɲin sibo fasaro fo ɲe. Katu kabini Yusufu dunta prison. Moolu be ye a loŋ ka fala la moolem. A ka moolu daawa. A ye moolu be la daji ko fali. Daawa gumi na kundu ɲa gella garo kaso ŋa. Yusuf, a da kaso ke senondiya. Na kaso ke daga na dabari. Na sere buru kusu ɲa sere siru. Alla faaren da ke a ko mene: من رأى منكم منكرا فليغيره. An ga na sere ŋa ra ga hibure ɲaana, an nan duro xota kamma ma ga da hisire dabari. Ke ni taghyir. Yo, فإن لم يستطع, gelli sere be ga ma katu ken da, an na kota nene. Gelli be ga ma katu ken da, an na xo nan condo mendi. I ma je, Alla fele ka wala fo. Kila yo le fala bangi yo kono. Ni mo me ŋa mo jawo je, فليغيره, ya fale a ke mo bete mati. Ni ma wono wati men, i sa fayo ka kamen ka man bete. Ni ma fo nan fo no aye, a kani da fara, i sa la kolu ko i sonno mo kono, i kana la fala. Yusuf ate, ay prisini be le fale. Lumme na Yusuf be bola prisini, samira mo le fata. Kota me ga baka kaso wanti ni ko sere ɲankara. A su ga son xoni tanta dagan. Har tangandanu yimine tanta dagan. I su ga wunu. Siroyen xoteni de. Xa sere be ga na kata da sire ɲen. Ka bete ya kole ya tale de. Mais ni mo me ŋa no, a bete ya ta. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. A ti, xante gande su kita kaso ke xa soro filli. Ganta Alla ga xa warjaxana ke ŋa, ganta ŋa da xa xibaari ti gande ke hinani, yerre xa bisege gande ke yigana. Xana ketu, nan din kama, n ke na ke ɲa batta. Annabi la Ibrahima kama, na ke ɲa killen kamma. N ke nta soron killen kamma. Kumunu ga ma tongondi ti Alla di laxara kota ŋa. I ga kafira wutu kun ŋa. A janna be sibo fasaro fola. A ya yitandi ko a te mu misilimo le ti. A ko domoro domori, alta soto la kaso la jang. Fonte ŋa fo ale folo bi, bene cino lem, bi mano lem, bi ɲo lem. Aduna ye men fo lungolu wole kake. Katu kasorankolu be ya no wole ɲam. A nene man kumo fo folo a wulita. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. A ti kan moxo? A ti n ke da woro Nabillahi Ibrahima killen ŋa n kisima min baba, a do Isaxa do Yaxuba. A habani Yaxuba, Yaxuba habani Isaxa, Isaxa habani Ibrahim. ما كان لنا, a nta dagano ku dangani, أن نشرك بالله من شيء, wona har bucinde ka ho kaman. Tawhid yani kun maxa. Annabillahi Ibrahima na ta mune faye. Annabillahi Yusuf. A ko nte bula tan fama ɲella le silol noma. Men kete Yaxuba ni Isaxa ni Ibrahima ti. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. A nta dagano ku do wona bucinde ka ho kaman ŋa. A man daganteli hani ŋa do wani ŋa fo Alla ma. كذلك من فضل الله. Alla ti Alla fasaguntaxu ɲa hakinga daga Yusufu da. علينا wo kamma. وعلى الناس a da soron cu, ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Xa seren boga be nta Alla tigana. Alla ko ɲimma Allahu Taala fasamante ale ti. A ka ke mu'min di a ta ye. Mais mo jamane bi jabu ka Alla tentu Alla nemo ka. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. Na xa tirindi Alla gabu. Xana warno kumbatenga. Alla nu tammi tampille Alla. Ken ɲa poso ba ma Alla bane kotina batu ken ɲa poso. A ko nte bali ɲini kala. Alla keme yo batu. Wala daha warta ba wala Alla kilingo batu wala daha warta. Alla kilingo lem. Alla gabu ku ani tuba kandiya. Alla jama bi a ba loxo bola itole. Mais Alla kilingo ku batu. A ko wala beteyata. Alla ga da ke ɲa ko. Alla kilingo. ما تعبدون من دون الله، ما تعبدون من دون الله أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. A ti kan moxo? Annabi Lahi Yusufu ti xa ga kubinu batta. I ga ma ɲa Alla yi, toxonu ɲa ni xa gi batta. Xa i benu ga di xiri kun toxonu yi. Xa da xa habanu. Dalilen nta sere su maxa, nan ta Alla nda ku toxo ra ku toxonu yi. Kiten do gemundinde na Alla kitten di. Xa maxa wo su batu ga nta Alla baane. Dina telenŋonden pay ke ɲa, wala mu dino ti, wala mu sino ti min be tilinde. Ka Alla kilim batu. Allahu akbar. Sasa hari ni kuyi ke a sari. Sabe na sibo fasar la. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. Ke be ga kuyi, i ga mini honda barini. A ta wa yille ne katti kama ɲigonŋa. A wa jokkini gollen. Men sibo ta, a ko a te ka dolole dada. أعصر خمرا. Sibo ko ni ya jafa ka inabu mutaten ka jo bisi. Filmu ke danna walla ga inabu kere ga ni kitten na ga a bolini. A ko nte sibo ta wala la. A ko te be murle la do ko kan. Ke be ga ti kuyi, تأكل الطير من رأسه. A ti أما الآخر فيصلب. I na ken karini, i na jongi kammundi. Yelungun nari, i na lulancu yiga. A ko ben sibo ta. Ko kuno ba, mburo domo la kuŋorto. A ko i be no falale tili saba kola. Buto sikki halle. Ken ŋa ɲaana. Kolu banta. Ali kame ɲininka. وقال للذي ظن أنه ناج منهما. A ti siro li dubani be dangani ke be ga na simana nti wa kisini. اذكرني عند ربك. An ga na daga an pinko an kamanda. فأنساه الشيطان ذكر ربه. Seytaane da mungundi na Yusufu hingo tungani wo ke dangani. فلبث في السجن بضع سنين. A wusi kaso ke sino ɲeri. Lali munda ke ɲa ko. Mani xa sabu dangani. A ga ti اذكرني عند ربك. Lali molu ko, kabina ko Yusufu, a yi ɲi la sibo fasari. A ko ɲi ndoye ko, ite ni tate safo masake yo ko, nte bija ina kolu jube. He, kabina te fango yo fo doron, a ya lon ka fo ko, a ye ko fo min mambe. Parce que jenni be ay tande la masake wala, masake be la masake, muna tunne ma ay tandi wala folo. A di jaragi min na kay manni, i bi sega ko no tunka ɲugo ke dangani. A bi sega tinana daga nimbe ko tunka ɲugo na, a ga ma ko tunka ɲugo, cu tunka ɲugo na. Seytaane xa da mungundi, seytaane ya ɲinandi. A tarata kaso bunŋo do sanji 7. Malika na ta kan, a ko tumu ɲanta sanji kilinne ke la prison. Mais kabidi yin kumo yin fo, kila hajo itani dafen wala, i ma itani damanso la. Say 7 years jeli bole ke la. Sinu ɲeri kaso an na ke ɲaɲana. Ti, an ga da ke mistake be ɲa, an ga da اذكرني عند ربك. Mune yin sanji 7 be la kaso sabu ama. Kabina kay ko ni tata safo masake ko mbija. Allahu akbar, tuma ne ke wari ke. Allahu akbar. إن الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. A ti xabari ke yani, xa da ke a mugu, xa da xa habanu. Dalil xulle su ma ra xay, xa ga kubinu batte ga hiti Alla yi. Alla ga ro ɲamari dalil xulle be, o ni ke Alla baane kotti batu. O na diina ɲa ke Alla baane kotti dangani. Xa seren boga benta kentu. Mo jamale ma wolo. Kito be Alla le. Alla yente ɲamari ŋa ti kilindoro ɲa batu ŋa na fen ga fama. Mais mo jama ma wolo. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. A ko memma kaso bala. Ay. A wuci kaso ke wuci late, a da ke ɲa kaso ke. Wati jang a yo ke kaso to. Alla yin kumo sababu kama. A da nke digame sababu. An ga ti ken Alla farenda ko hadi santen. A ti إن العبد ليتكلم بالكلمة وما يلقي لها بالا، أي ما يتبين أمباح أو غير مباح، فيظل بها في نار جهنم مما أبعد من المشرق والمغرب. Ko farenga da ko hadise ni moxo be. Serenga digame go konno. An tan kilun to ko digame ke ma ɲanta honda siroyen. Ken digame na xuse sababu ŋa, a na loni jahannaba ngede di, a ga n xora duna tonxo ku naxati. Awa Yusufu xa dan ke digame, to ani ɲogo de mi ke ɲana misalen. Biran be a ga ti yigo ke de, واذكرني عند ربك, an ga na daga nimpingo tunga ɲigon. Ko da ken cemana hibure. A lenki kota, o kugungu, o na kemme dabari na to haju suntati. O wa jahannaba bono duda tan. Ken nge ga soro noxu dun xulla xunu tusuru. Nge digamen cemben cunu noxu dun xulla xu ɲeyi. Hakke nga da masibo be woro ga dabarini. Ma kem. Na so noxu dun xulla xunu. Parce que digame ɲana seren toxondina di. Ni ya jente wato waten kam ngol kono to diya. Kumole ka hadamadungo tondiya to. Ɲin jube ba, واذكرني عند ربك. Sa inta lingu muta ko jawleti ba. Ni tata safo masake ko mbija. Nteli ŋumu ta ko jawale ti ba. Ala ko muna tuna ma ala ko li tende atela. Ha? Sa nteli fere, mbe kuma balu fola ɲoma. I sa fo i kafu ɲoma ma mushrik. I ma lon fa fo i kuma jawale fo. Adu lali wole mo fananti. Jumale ba fola ni mushriko i ka kilinti. Konti nando ila ka pala na ɲa bane. Konti se do kari ɲa bane. Xange nan ka palle man payini ti ke ya ga bure toujours. Anke ni kahiri ɲayi, anke ni laka pana ɲayi, anke ni jahannaba lemme ɲayi. Nke na mundo na ke simme a wara. Nonte, ke nga ke ga ma turi, konti na hilla ka pana ɲa n ka palle man. Konti na kahiri ɲa n ka palle man. Konti na bida ngume ɲa n ka palle man. Xabari kun dara ga tabane xusanta, anke ɲa bida gume ke, anke ɲa kafiri ke, anke ɲa hilla ka pana ke, i dallante ɲana bane. Awa, ken di nke toro, nga gajaŋa soro ndangani. O nan kiti di sellanga. Sere be gollu ngane kayri ngollu ɲa sellanga, o ra wan kiten kutunu. Xa ti ta garna hibe ga noxondi, Alla bane ko tana kentu. Sere maxa seren kitindi ti hibe ga noxondi. Nke na ken contrôler. Mo kana mo kitindi, membe mo kono, nte bo contrôler la. Parce que muna tunna, aman bete. Banta, ni nga kafiri barol menje, sidi amuno o kan. Mais mo kono min bije, ngana fay fan yala fo. Ndeli manke Alla ti. Ndeli kana fangolo ni Alla la place to. Ken bala Alla gana ko yo xumbane, tunga ɲugo nga ku yi hibe keta, a hayrina ko, ke ɲa ina sababu nga, Yusufu ga baka kaso. Parce que sere surunde ku ke hasarini, a ga ma ɲa Yusufu. Say masake sibo ta sibo menna, ni Alla yetani na sama, an bena darso da mutala wala to. Katu wala bena kele sababu ti say, a sibo prison. Woto nde be men fola misilimolu be, nga na fo kumbo korosi. O ga hibe konno islaminin cuda no dun gulla xuɲeni. Ho ni ga diga be konno na korosi. Xoron duro xoto, digamu be nu go ɲana bane xorona kuɲa ko. Mati garen kamma, mati bidiyan kamma. Nga kata kumol men ben keno la kilinti, nga kato ke wole kan. Ma fo faniya kan, ma fo bidiyango kan. Sunno ka na Alla la kitabo. O na ɲa bane Alla kitaben kamma, a do faren cunna. Ke ɲa lingo dangani. A xo gana tiraye, wani salla di faren ga do ho ko a suwa ɲana. Ni nga tiraye, a be ben no lale. Ni nga tira te ben no lale na la kila ta fola. Fa ba fola. Alla di faren ga do ho ko no da. Xorona tu kella way ɲana, xoro ko ana heren xaranga ga ɲana.